Lörður, þú lítur að vera greiðlega óanæði með setja hólíkinn kannski? Ég er greiðlega óanæði með svona 10-12 mínútur leiknum. Mér finnst við vera mjög góður í 48 mínútur. Og með því að vera mjög góður í 48 mínútur þessu spilum þá hefði viljað fá miklu meir út á þessu leik. En þessa 12 mínútur sem við töpum 9-0, það fer bara gjössanlega með leikinn. Þá bara einhvern veginn skólast bara allt niður hjá okkur, það gengur ekkert upp og við erum alveg ótrúlega óskynsamir og bæði sóknarlega varnarlega að fá einhver 22 mínútur og við erum bara, já, leikurinn fer á þeim kafla. Mm-hmm. Því við komum tilbaka og áttum séns. Haldið F-Valsliðinu í fyrraleik í bara helja greipum með hvernig, mann svona fannst bara, ég svo sem ekki hafa mikið fyrir sinni. Við vorum að vinna vel í þeim hlutum og við vorum að gera á hluti vel sem við vorum búin að setja okkur að ákveða að gera fyrir leikinn og ég vildi líka, ég óskaði eftir svörun frá leikmönnum eftir síðasta leik og ég fékk hana og við vorum, eins og ég sagði það, mjög góður í 48 mínútur eða 50 mínútur en það er þessi 10 mínútna kafli sem að ef þeir hefði bara 5-0 þá hefði það verið allt í lagi, þeir eru unnað 9-0, ekki 5-0, þannig að það var bara of stórt, þetta var bara mikið að reyna að klára hann í lokin og svo þegar við áttum sénsinn þá köstum við oss aftur frá okkur. Það sé bara svona saga leiksins. Það ertu að fá svörur á leikmönnum, hvað gerist í 9-0 köflunum? Við náttúrulega bara sama tíma kemur Steffen aftur í markið og við skjótum bara beint í fangið á honum, held ég 5-6 skotum og við hættum að bara gera allt í einu, hættum að gera þá hluti sem við vorum búin að gera allan leikinn og það er eitthvað sem við verum að skoða af hverju brjótum við okkur svona allt í henni út úr því sem við verum búin að gera vel af hverju förum við allt í henni að gera eitthvað annað. Mm-hmm. og leikmanni verður náttúrulega líka að sýna smá ábyrgð með því og við verum náttúrulega bara sem ég sem þjálfari og svo aðstoða og allt heimi í kringum að skoða það og það er það að okkur vantar svona, þú veist, það vantar aðeins meira aga í nokkar leik og við erum búin að vera að mörgu leiti aga er eftir áramót, mjög aga er þó svo að svona, við höfum ekki verið með okkar bestu frammistöður. Mm-hmm. En í dag á þessum kafla þá fer þetta bara allt frá okkur og ég vilja sjá okkur vera miklu agari þarna þessi tíma. Já, það myndi kannski að öllum liðum vanta manni eins og Ísak Rafnsson en þið eruð að leysa það ágætlega. Já, ég meina það vantar líka Guðmund Hólmar og Elvar á þeim, það vantar alltaf eitthvað í þessu lið og við höfum bara ákveðið að taka það, við getum ekki alltaf verið að spá því hvernig vantar eitthvað, það er bara þeir leikmenn sem eru hóp og þeir munu spila og þannig er það bara og við verðum að vinna bara með þá leikmenn og ég hugsa á móti flestum liðum, á móti mörgum liðum í deildinni hefðu þessi framlustað að skila okkur sigri en varnsliðið er bara mjög sterkt og rútinnur og mikla breidd og hafa tók mjög góða markmenn og Steffen, eins og sé, hann lokaði markinu þarna í einhverjar 12 mínútur, það er nú. Takk fyrir það.